Hello guys, welcome back in my new video. To aji rati apni khan ke janai dibo de, etu ki la, ki nimite ase na, janai dibo. To manu khan para moi ke comments kuri ase, comments kuri na ase na, moi la awaz tu gumti ase koi. To hoi, moi la awaz tu gumti nishina hunibo apni khan tu. Ende moi nijor gan dia tu na, awaz over high kuri na koa nishina kiba ase de. To apni khan bi na sabole mon na thaki na sabo. Enia bhabna kuri ase. Moi la awaz tu gumti ase. Comments bishi di na ase de. Etu moi la awaz nimite na. Hoile bi eku na hoi. Etu mobile te para awaz tu down kuri ase na, ketia para down kuri ase, moi bi na bujhe na. Etu karne moi la awaz tu loud koi ase hoile bi na. Etu thaki ase. Ki karne ase, moi bi na bujhe. To ekbar etu moi test kuri sabo. Micro khan hoile bi. Aji rati manu khan para na ekta kotha kobo de apni khan ke. Sob manu ke koa la na hoile bi na. Kunuba manu khan na comments te na bhal bi na diye. Bhal na diye. To ki nimite ase? Kunuba para meaningless na video tu, apni la video tu meaning nai kobo na. Aro kunuba para koi hanchai dibo. Eku na hoi, etu manu la atat ase na. Manu la atat ase, tate moi khan bi bia bi na pabo. Apni khan nimite na. Eku na hoi. To apni khan morom para na comments dibole mon na thakile na dibi, moi la hi na hoi. Hoile bi sob manu la video te na comments dibole na thakile na dibi, comments dibole mon na thakile na dibi. Etu bi bhal ase na hoi. Comments bia, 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 bia kuri di na apni khan ki pabo? Eku na pabo tu na. Etu karne morom para enia na kuribi. Etu la atat tu change kuribi. Hoi, human natural, human natural koi ase. To human natural bi change kuribole pare. Etu manu tu na change kuribole pare. Etu karne apni khan na comments te na likhibole mon thakile na, etu bia ase, etu thakte para etu videos tu bia ase enia koi. Nahoile tu etu apni khan koa tu na misa misi comments dibo. Apni la face na enia compare kure. To enia compare kure to bia ase de. Nijor sai na comments kuribi. Nijor na, nijor talent sai na compare kuri. Manu ke insult kuribi. Kunuba tu manu ke bishi insult kure. Hoile bi moi la te tu moi ke insult kura tu na hoi. Na, moi ke insult kura la na hoi, hoile bi comments na ekta duita moi dikhise. To hoi, moi bi reply, daily comments aha time te moi bi reply diye de. Apni khan ke reply diye hoile bi, reply dile bi na manu la, manu ke comments bia bia na dibi morom para. To moi la awaz tu na try kuri na moi etu te para loud kuribole apni khan ke try kuribole. To apni khan kunuba tu moi la awaz nimite sabole mon na thaki na thakibo hoile bi support hi kuri thakibi de. To moi mic ekta kinise hoile na, etu bi bia ase. Hani na kiba kurile na disturb ase. Voice, awaz na huni na na disturb bishi ase, etu karne etu tu use na kuri na rakhi ase. To mobile la hi use kuri ase na. Etu karne apni khan na sai hi thakibi de. Moi la etu videos khan na. To moi bhal bhal halibo. Etu time te apni khan sai thakibi de. Moi, aro moi ekta kobo, moi la na supporter ke moi bishi thanks di ase de apni khan. To support bi kuri thakibi de. Aro na share bi kuri dibi, comments kuri dibi, like kuri dibi, like, share, comments kuri dibi hoile bi. Comments bia bia na dibi de morom para. Apni khan mon dibole mon na thakile koa nishina na dibi. Skip kuri na eni na dibi. Skip kuri na jai jabi. Na, etu hi bhal. To sob manu la videos te na, sob manu la videos te comments dibole mon na thakile eni jai jabi, skip kuri na. Etu hi bhal na, comments misa misi manu hurt kuribole nimite comments di na ki pabo apni khan na. eku napabo tu. Etu karne sai na thakibi de guys, kunuba comments biya biya kuri dia na. To sob moi la supporter na, apni khan ke bishi thanks di ase de. To bhal para thakibi apni khan bi na.